Anglong abitung pen karlitang Sobita Hansepi pen karlitang Anisha Ingtipi atum ahem kahumri dam. Putul Sangma amethang akhi pen tovar along Arlong Sangti kethokpi ajok rat kachoro kepajir. Rongmonjir Basic Training Center adung along pen Sarki Ringleng scooty ingbodet. Come one, come all to the third Inter-Church Football Tournament cum Awareness Program on Addiction and Human Trafficking, organized by Community Health and Development Program, BCH Tezpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi, in collaboration with AKBCLF YD for both women and men. Registration starts from September 1 to September 20, 2021 at Etpo Taro Playground, Dongmukak. For more detail, contact 8638398440. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karlitang Sobita Hansepi pen karlitang Anisha Ingtipi atum apran kedam nangjoi aphuthak Team Karbi Anglong ahin pen ningduk chipi ponsi, Team Karbi Anglong asongjapo CEM Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen pini ahem along an KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi japon linsi kahumri dam. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometer 12 sose Inglong ahavar Upper Degrum Lokhiram Rongphar arong amekar Dorsing Hanse asopi aklengsi karlitang Sobita Hansepi lapen Son Ingti asopi adakvam karlitang Anisha Ingtipi atum apran kedam nangjui lake mekkri meklang pen ningduk meme binong. Lahai kadokave ningduk alamthe Nilip MAC Pobitro Rongpi ahin pen kedamtang Chiti niphai 7 arni KAAC Parliamentary High Level amei kepadopon ahut jaidunlo. Laso atengsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen tongsekot kapinkhat ateng pini KAAC Deputy Chairman japon linsi karlitang Sobita pen Anisha atum ahem along humri dam. Kahumri dam ahut alanglitum ningduk chipi damsi kesung kephovek ahem asor atum aphan ning pathe tekang lapen pe ri setame kerap pajir tekangsi kesung kephovek ahemtun donni atum aphan edon don along lakh 2 ra suri 50 atangka kerap pajir tekang. EM Prodip Rongpi, EM Kache Rongpipi, MAC Pobitro Rongpi, nominated MAC Sima Ronghangpi atum pen danglok penang an kethe keding atum ta humridun. Laso arni karjulong pen ma sita nelitum sitame kadokave lo ningduklo. Lasi halaso aphuthak karjulong pen sitame lo CEM akehai alangli sitame lo Director General of Police alangliphan sitame lo hukum pilo che laso aphuthak mane prapjin pen ingsaivek nangji lapen komatsi kopima kachoklem ma lason ritarlip nangji pusitame hukum pilo. Lason thakthaksi Joint Parliamentary Meeting along sitame lo ladak local MAC sitame lo kadokave athengno arsikrung pen sitame lo laso alam aphuthak arji pi nangji pu kadokave chingki chesai chingki chethan pen sitame lo CEM akehai nelitum aphan nanglitum apor July pen hadak damvek nangji pusitame lo alangli belek belek asai do ajoine si alangli vangthekthedetlo. Lasi laso alam aphuthak sitame lo non nelitum pen dam sitame lo nongve si amatsi ason son alam sitame lo nelitum kethan nangji aphansi nelitum dak non het tame chingvailo EM akehai atum pensi nelitum chesikpon. Atumi tongsekot netum parliamentary meeting, local MAC Pobitro Rongpi netum meeting along paklanglo. Highest body lo netum parliamentary pulote nangtum kadokave chini. Kadang laso alam nangpaklang lasi netum tongsekot nangtum humri dam nang Deputy Speaker a leadership neli EM Prodip Rongpi, pen ko Punjir EM pilo, Kache Rongpi, pen ko MAC Sima Ronghangpi, alanglitum kesung kepodet ahem humri damvek nang. Sir, bike koilo dak kenangsot abangke Sobita pen Anisha latum kithi nanglot abangke latum lo kacharli akhelo pen ajoine si latum kithi kejang ba kesung kepholo lapuson laso aphuthak nangtum la banghini amen pen nangtum lo kacharli ahem kangpuponji aphan ba la ahem kesung kephodet atum aphan ta nangtum sakori kepiponji aphan nangtum kachesikpon do ma? Lasi hamu pen la Deputy Speaker ingjelo, je nini thong abong dak arat akesung pen chenglok lahai kadokave netum alanglitum pen dak riso ejang atum pen chingvaipon. Ningduk mekkri meklang pen kesung thektik apor ahut Team Karbi Anglong pen kahumri dam pen aning kapathe tekang aphuthak kesung kepho ahem asor atum kachoro lapen kurvangthu pajirpon. Jongpon me pirthe monit atum akai along ning keduk arni lapen ning karong arni laso arni do. Kesung kepho ketheklong pen kekatjui abang anparte kesung kepho ahut adung kedam pen kerapdun thek henlo ahokpet kemenei monit lapen arnam ta aning kedoknei asailo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha nerkep Hamren MAC constituency keparlo Hamren Municipal Board Ward number 1 jasemet Hamren Hithi Barim RCC adolong pen Rong Karbi English High School Krongput PWD atovar keheno kevak ahir ketanpik adim inut aning keme parpik Putul Sangma amethang akhi chepadamsi sangti arlong kethok pidam. Hamren rongsopi Ward number 1 Rong Karbi keparlo Hamren Hithi Barim RCC adolong pen kephopon Handloom and Textile, Church of God English School pen danglok Rong Karbi English ME lapen High School kacheleng atovar kedamtang penang anajir dingklui pen kasemar kave kelang kapangkre ave ajok gari motor kacheleng akesung thetan anpinlo. Hamren PWD Road Division pen labangso tovar kasemar kavedet pen tovar suding tovar kevak hiliklik bui ke-ongpar ajok osomar school kachotoi kethon kevan atum anparta beha bepar kachoklem jo phirlo kachehelat atum ningri jon pinlo. Rat atum kaningri anparta amethang ahem kachedam atovar akele kasiksak kilitpik ajok sorkar aphan tovar cholanglepin pen arlong sangti kethok pen paklampon. আপুনি? নাই, ৰাস্তাটো বৰ বেয়া হৈছে। ৰাস্তাটো ঠিক কৰিব লাগে, কাৰণ এইটো ৰাস্তাটো খুব লাগতিয়াল। এইফালে কেইখনমান স্কুলো আছে আৰু অহা যোৱাত বৰ দিগদাৰ হৈছে। বহুত দিন হ'ল ৰাস্তাটো মেৰামতিও কৰা নাই আৰু ভাঙি চাৰিওফালে মানে বাইকো চলাব নোৱাৰি, গাড়ীও চলাব নোৱাৰি, অলপ প্ৰব্লেম হৈ আছে। কিন্তু গতিকে অতি সোনকালে আমি এই বিভাগক জনাওঁ যে ব্যৱস্থা লৈ পেলাই যাতে ৰাস্তাটো ঠিক কৰে। আপুনি এতিয়া ক'ৰ পৰা আহিছে? মই এতিয়া এই চাৰ্চ অফ গড স্কুলত গৈছিলোঁ। হয়। তাত দেখিছোঁ আহোঁতে এইখিনি জাগা আহোঁতে বহুত সময় লয়, কাৰণ ইয়াতে গাঁত, তাতে গাঁত, একদম পুখুৰী সদৃশ নিচিনা গাঁতবিলাক হৈছে। এই গাঁতবিলাক মেৰামতি কৰিলে খুব ভাল, নহ'লে মানুহবিলাকে বৰ কষ্ট ভুগিব লগা হৈছে। Okay. Labangso PWD atovar helo monit lapen gari motor kachehelat ke-ongnei ajok lo kecharli klimsomar aphan matha pen mesen iksip atovar kasemarponji aphan tovar cholang rinti. Hamren Municipal Board along arpu kanghor atum penta kacherap chetodunji aphan tovar cholang rinti. Tum doma avela. Dak arpu kanghor atum ke dolo lake Monsing Timung si dak puri lo, Monsing Timung ke EM lo. Pare dak ako town along punaba chairman atum busala Biren Tisso atum lo, la town committee lo, lapen ke ako Ronjit Teron lahai atum ke chairman atum si pulo. Dak lahai atum ta asapso chelang nangji apotlo, lapu kedo kedam ba lason rong methang ta helatver atovar lo, latum ta chelatver pusita latum ke chelangledet, lason nangman lo. Tovar kedo kedam abang ke kesung abang ke public lo, rong asor abang ke kesung do. Nangli. Lapuson apor ahut inut aning keme parpik abangphu Putul Sangma amethang akhi pen PWD atovar kasemar nangkok abangke PWD asai kam atum chethekdun long pen kopi kosonsi mathaji pusi rat pen karbok padopon. Kali lai kevang lo ong si gari abdon siksa o pusi hala Putul Sangma thok thoi. Kethok toi la dei. Lalo. Laso atovar kodak dak lo nangtum kethok nga? Tovar suding lo bo? Longni longthom. Mane lapu non kethok tang an ke gari hum an lo kethok tang? Humni lo. Humni lo dei. Non kethok chelang ko-an do-olang ma? Adim me do-olang do ke. Ke koson ne. Non humni kethok lang. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Diphu Police Station angkang Diphu Rongmonjir Basic Training Center asahem adung along pen kedamtang Chiti niphai nerkep arni scooty ingbodet. Diphu rongsopi along bike scooty kevek atum kachere si keme. Athe Diphu rongsopi along anam keso muchot a-bike lapen scooty kanghu atum non malom inglum tanglo. Lasi nanglitum nahok le bike scooty chibi seta kachere pame pen kebi abangsi keme. Ahok, Diphu rongsopi arlo Rongmonjir Basic Training Center adung along pen kedamtang Chiti niphai nerkep arni kangsam porphai throk pen throksi adak malom ihum AS09H 3051 TVS Ntorq scooty ingbodetlo. Kangbodet scooty ahemphu lake Diphu Rongchingthur Ingleng arong amekar Pratap Ingleng asopo Sarkiri Ingleng kachenam TVS Ntorq scooty kachenam ningkan isi ta plengplelang. Bonta kanghu atum varsai keme cho-ensi ponpidetlo. Lasi madu abangphu bangphi le bangso scooty theklong setame la aber screen along kapaklangpon a-number 80119777792 kalite 8638111726 along nanghumri pen nangpachiniponji aphansi kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live. Neli bainong pen phan ingkoi ke keduk kelak lo kacharli osomar atum aphansi panong piponlo pusi APSC asatlang ke-undun abangphu Songja Timung lamchak kachipi. Pini Chiti niphai sirkep arni Karbi Student Association Inglongpho atum patirpiponsi Diphu methang asai hem along bang throk Assam Public Service Commission asatlang along mesen pen kachepa-undun abangphu bangphi atum aphan karcho amei padopon. KSA amaiphu Thangsing Timung, kongchunbang Budho Terang lapen KSA amaiphu barim Bireswar Hanse atum pen APSC asatlang ke-undun atum aphan manpeng pen karcho padopondet pen aphi APSC asatlang kachepa-undun abangphu jasemet Harlongki Timung, Sikari Teron lapen Rukasen Terangpi atum ahin pen kethurmi ove kimi osomar atum aphan lo kacharli anatthu un-an kachepadukpon hurji aphan bidi sorei pipon. Laso angbong pen Songja Timung ahin pen lam kejaipon ateng ke alangli ta kedukvok ahemtun pensi pini arni lapu-an angdeng nangkeledun thek apot alangli bainong ko-an ma kedo phan ingkoi ke keduk kelak lo kacharli osomar atum aphansi panong piponlo pusi KSA atum athengno lamchak chipipon. Nelitum aphan nangkarcho lapen apor nangkachipi pen laso amei along pen nelitum isi bang ning chethe pojen nong kevangji ove kimi atum anta nelitum ansose anghoi kangtui mate anghoi kethe along kachepa-undunji aphansi nelitum ning chethe pik hangjanglo. Non ephrang kevangji an asatlang dolang, non APSC tame CCE ta non dopo, non prapjin pen dopo. Laso asatlang along tame dak Karbi ariso ejang mate arjiding klui pen laso asatlang kepidunji aphan kachesik tang atum do. Lasi laso asatlang along kachepa-undunji aphan nelitum dak bang throk akorte lapen ingjir do. Itum ahirjume do-iklo alangtum, alanglitum kadokave aphan. Lasi new প্ৰজন্মত এইটো মই মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি এতিয়ালৈকে আমাৰ আপাৰ বিউৰ'ক্ৰেটছত, আমাৰ যোনটো আপাৰ বিউৰ'ক্ৰেটছত বহুত কম হৈ আছে এতিয়ালৈকে। ক'ব গ'লে হাৰ্ডলি আমাৰ 3 টু 4% হৈ আছে। কেলে আমাৰ এতিয়ালৈকে গাইডেঞ্চ দিয়া মানুহ নাই, বা কি হ'ব পাৰে, বা আমাৰ বহুত ইণ্টেৰিয়ৰ জেগা আছে, এইটো হ'ব পাৰে, বা আমাৰ মাজত, আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ মাজত কমিউনিকেশ্যন গেপ থাকিবও পাৰে। কিন্তু আজি যোনটো এইকেইদিন 21st চেঞ্চুৰীত যোনটো প্ৰত্যেক হাততে মোবাইল আছে, এতিয়া আমাৰ লিটাৰেচি ৰেটো বাঢ়িছে। মই ভাবিছোঁ আগন্তুক দিনত এই 2-3 বছৰৰ ভিতৰত মই ভাবিছোঁ যে মই সপোন দেখিছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ পৰাও সেই আপাৰ বিউৰ'ক্ৰেচি লেভেলত তাৰ পাৰ্চেণ্টেজটো বাঢ়িব। সেইকাৰণে মই নৱ প্ৰজন্মক এইটোৱে মই আহ্বান জনাইছোঁ বা মোৰ ফালৰ পৰা আশীৰ্বাদো ক'ব পাৰি বা মোৰ ফালৰ ব্লেছিংছো ক'ব পাৰি বা মোৰ ফালেও ছাজেশ্যনো ক'ব পাৰি যে কাৰ্বি সমাজৰ ভিতৰতো আগবাঢ়িব। চবকে সেইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে তোমালোকে যদি বা আপোনালোকে যদি এক্সামটো form fill up কৰা, তো সেইটো ডেডিকেশ্যন লৈ পঢ়িবা, চিলেবাছবোৰ চাবা, তাৰপিছতে চিলেবাছবোৰ চোৱাৰ পিছত চাই থাকিবা ৱেবছাইটবোৰ, এক্সামবোৰ কেতিয়া হ'ব, কেনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যন আহিব। তো সেইটো হিচাপত প্ৰিপেয়াৰ কৰি পূৰা ডেডিকেশ্যন লৈ পূৰা, অ', মই পাছ হ'বই লাগিব, মোৰ চাকৰিটো লাগিব। তো সেইটো হিচাপ লৈ মই ইউথক গাইড কৰিব পাৰিম বা যদি মোলৈ আহে কিবা হেল্প বিচাৰিব কাৰণে, তো মই সদায় অ'পেন আছোঁ। মোক ফেচবুক লৈ বা ইনষ্টাগ্ৰাম লৈও মোক হেল্প খুজিব পাৰে। তো চবকে জনাই দিছোঁ। Diphu pen Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. MGNREGA pen PMAY-G scheme atangka kachopanglim-et pu Mothuram Phonglosa ahin pen akoi nangkipi alam ke ahok kali pusi VDC chairman barim Ganesh Enghi pen lamklar kipipon. MGNREGA pen PMAY-G scheme atangka kechopanglim-et pu Mothuram Phonglosa ahin pen akoi kevan alam ahok kali pusi VDC chairman barim Ganesh Enghi pen kedamtang Chiti niphai nerkep arni methang ahem athekup along pherangke amei kepha ahut lamklar chipipon. Pherangke athengno Enghi asangho kaningje ateng ke neli VDC chairman chiklo jon nerkep vetlang kikhipon long. Sitame laso angbong MGNREGA scheme pen Samugari, Rongkut, Amoni lapen kaprek kaprek arong penang an kachingthur asai klemponlo. Sitame Mothuram Phonglosa ahin pen kechopanglim-et pu akoi nangkipi abang ke chokche. Lasi alangli angthek nangpaklang thek nangji pusi Enghi asangho kehang padopon. Alangli kaningje thu ke Mothuram Phonglosa pu abangphu ason ke Howraghat constituency along nangne. Athe alangli ke Howraghat along BJP asong angbong kethakji lapen kapacheheno dakji aphansi keklem lok abangphulo. Anparta EM Khonsing Rongpi aphan kevangji MAC kilik along ticket kapalongdundedetji aphansi keklempon pusi karbok padopon. Lasi pini laso pherangke athengno neli kevang nangkok atheke lahenlo, je non nelitum Howraghat MAC angkang arlo inut Mathura Phonglo sapu amonit ladak nelitum angbong, nelitum BJP angbong nangkethakji aphan bor-ipiklo alangli lapen nelitum kachinghon nei CEM sir Tuliram Ronghang pen nelitum EM sir Khonsing Rongpi aphanta alangli kethakji aphansi bor-iponbom lapen nelitum MLA Dorsing Ronghang akehai alangli pen nelitum la EM sir akehai alangliphanta alangli kethakji aphansi bor-iponbom. Lasi lason son Mathura Phonglo sa a-leader ason ason ke nelitum latum aphan alanglitum aphi ke nelitum dun nangne, Karbi atum, Karbi arat atum manghudun nangne. Alanglilong nelitum chingbedun nangne, nelitum konama keme lapule chingbedun ningnang, nelitum kadokave Howraghat havar kehat, nelitum solangdo arat aphan neli ningripon. Halapu CEM Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang lapen EM Khonsing Rongpi angbong pacheheno dak nang pu aphansi Phonglosa sangho keklem. Lasi havar kehat arat atum manghudun nangne. KAAC CEM Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong alongsi dothip nangpo pusi Inghi asangho pangdakpon. Havar kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.